خصوصا الله شيخ محمد الجيلاني وإلى مؤلف هذا الكتاب شيخ الإسلام يحيى أبي زكريا يحيى بن شرف النووي وخصوصا الله حضرة الشيخ حجي حازم الأشعري وعلى آله وفروع وصوله وإلى آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولفظي حوائجنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه. Lan saking Abi Hurairah radhiyallahu muga-muga ngridhoni sinten Allah anhu saking Abi Hurairah qala berkata sinten Nabi suatu ketika bala nguyuh kencing bala nguyuh sapa Arabiyun wong Arab. Orang Arab di sini yang dimaksud adalah orang yang dari pedalaman atau suku Badui yang ada di pelosok. Dia tidak tahu sopan santun ya, karena keterbatasan pengetahuan atau wawasannya. Qala berkabala nguyu sapa Arabiyun fil masjidi ing dalam masjid. Fil masjid ing dalam masjid faqama mongko jumeneng sapa annasu menungso ilaihi maring Arabiyun liyaqa'u supaya nibake Allah itu ya, pokoknya tujuannya itu menyakiti. Liyaqa'u supaya nibaake Allah sapa nas. Liyaqa'u supaya nibaake Allah sapa nas fihi ing dalam Arabi. Faqala mongko berkata sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da'u ninggalna sapa sira kabeh. Da'u ninggalna sapa sira kabeh hu ing Arabi. Wariqulan nyiramono sapa sira kabeh. Wariqulan nyiramono sapa sira kabeh ala baulihi ing atase uyuhe Arabi. Ala baulihi ing atase kencingnya Arabi. Sajlan ing sak timbo satu ember. Min ma'in saking banyu. Min ma'in saking banyu audanuban utawa sak timbo. Audanuban utawa sak timbo min ma'in saking banyu. Fa inna ma mongko angin mestine barang buistum diutus sapa sira kabeh. Buistum diutus sapa sira kabeh muyassirina hale wong kang gawe gampang. Muyassirina hale wong kang gawe gampang. Walam tub'asulan ora diutus sapa sira kabeh. Walam tub'asulan ora diutus sapa sira kabeh. Muyassirina hale wong kang gawe angel. Anak putra ada mic-nya? Ada? Pinjam ya. Kondisinya gimana? Baik. Terus hadis ini menerangkan emang ini ya, lagi rusak, lagi error kan? Enggak? Hah? Kadang-kadang gitu. Tes satu. Pinjam yang putra ya. Tes satu. Coba di putar-putar gitu. Tes satu. Oh kurang mancep ya. Nah, bilangnya tidak jadi nak. Anda nih, siapa? Azan. Saya ulangi hadis yang ini yang pertama yang kita kaji pada malam hari ini.
suatu ketika ada orang yang tidak berpendidikan, yakni orang Arab dari Badui, dari perkampungan. Kemudian ketika menuju masjid, tiba-tiba orang ini kencing di pojok masjid. Para sahabat kaget. Wah, kok ada ini, kok kurang ajar sekali ini, ada orang kencing di dalam masjid, tak sopan ini. Kemudian para sahabat itu sudah mau mukul aja, sahabat sudah emosi. Tapi Nabi Muhammad SAW, beliau di sini menunjukkan akhlak yang baik. Ojo barno, ojo dise, ben tutup dise, biarkan dia sampai selesai. Kalau sudah selesai baru disiram. Karena saya diutus itu untuk memudahkan, bukan untuk mempersulit orang. Nah, nek wis mari ngono, mari diguyang banyu, diresiki, baru kemudian orang itu dinasehati oleh Nabi Muhammad. Berarti yang ngono. Jadi Nabi memberikan contoh. Nah, ana kancamu tas turu, baru tidur dia, baru berapa menit, 15 menit baru aja digugah dhisik sakno. Ya, biarkan dulu lah, kasih dulu 10 menit kon esroto tanah, baru setelah itu digugah, dibangunkan seumpamanya. Itu namanya mempermudah itu. Mari sholat maghrib, mari buka puasa. Kamu kan habis makan buka puasa ya, banyak, ini sudah penuh perutnya. Jangan langsung disuruh sholat, kasihan ya. Kasih jeda 10 menit atau 15 menit. Kalau sudah ya enteng, sudah turun makanannya, baru boleh sholat. Karena ya jangan mempersulit diri sendiri. Bi fathis sin kelawan fathai sin al muhmalah wa iskanil jim lan sukunil jim. As-sajlu tawi lafadz as-sajlu bi fathis sin al muhmalah wa iskanil jim lan sukunil jim wa hiya utawi as-sajlu iku adil wutimbo. Iku adil wutimbo al mumtaliatu kang kebe, yang penuh, yang dipenuhi, kang dipenuhi apane ma'an banyune. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono as-sajlu adzanu bu utawi lafadz adzanu. Wa Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala berkata sinten Kanjeng Nabi, yassiru gawe gampang sira kabeh, wala tu'assiru lan ojo gawe angel sira kabeh. Jadi orang itu harus mempermudah, jangan mempersulit. Kalau orang Indonesia ini tidak dibalik, pemerintah ngurusi dokumen-dokumen, surat-surat dan sebagainya. Kalau bisa dipersulit, kenapa harus dipermudah? Nah, kan begitu, ya kan? Akhirnya banyak suap, sogok dan sebagainya, titipan-titipan ya, karena memang sengaja menciptakan sistem birokrasi yang rumit. Padahal kalau diefisiensikan itu sangat diefisienkan, itu bisa saja ya. Jadi dipermudah. Yassiru wala tu'assiru wa basyiru lan bebungau sapa sira kabeh, berilah kabar gembira, nyenengno wong. Wa basyiru lan bebungau sapa sira kabeh, wala tunaffiru lan aja gawe mlayuake sapa sira. Wala tunaffiru lan aja gawe mlayuake sapa sira. Berilah orang itu berita gembira, jangan bikin orang takut. Kalau berdakwah itu yang sejuk, jangan yang marah-marah, ngancam sana, ngancam sini, ngerasani rono, mencela sini. Orang itu akhirnya takut. Muttafaqun alaih. Wa an Jaririn ibni Abdillah radhiyallahu anhu qala sami'tu, mendengar sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hali berkata sinten Nabi, man utawi sapane wong, man adalah isim mausul, ayo dasarnya. Yaqulu hali berkata sinten Rasul, man utawi sapane wong iku yuhramu, diharamkan, dialing-alingkan, dicegah sapa man iku yuhramu, den aling-alingake sapa man arifqa ing sifat halus. Barang siapa yang tidak memiliki sifat halus, tidak memiliki sifat yang lembut,
yuhramu mongko diharamkan sapa man, dialing-alingake sapa man. Yuhramu mongko dialing-alingake sapa man al khaira ing kebagusan. Al khaira ing kebagusan kullahu ya sekabehane al khair. Kullahu ya sekabehane al khair. Rawa meriwayatkan wa ngade sapa Muslimun Imam Muslim. Orang muslim itu tidak boleh emosian. Orang muslim itu tidak boleh mudah marah. Ya. Orang yang kuat itu bukan orang yang dikit-dikit ngajak berantem, dikit-dikit ngajak kelahi. Ya, laisa syadidu bisur'ah. Orang yang kuat itu bukan orang yang menang gulat kata Nabi. Walakinna syadid alladhi yamliku nafsahu 'indal ghadab. Orang yang hebat itu bukan orang yang menang gulat, tapi orang hebat adalah dia yang mampu menahan amarah. Alladhi yamliku nafsahu 'indal ghadab. Dia bisa mengendalikan emosinya, tidak gampang marah. Nah, ini banyak hadis yang menerangkan bahwasanya muslim itu harus sabar, tidak boleh gampang emosi. Kalau lapar itu emosi, kalau sudah kenyang jadinya bego gitu, ya. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan sak temene wong lanang iku qala berkata, sinten rajul, ada orang yang bertanya kepada Rasulullah Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Nabi, ausi paring wasiat panjenengan ni ing ingsun. Wahai Nabi, saya minta wasiatnya. Jadi begini ya para santri, para sahabat itu kan banyak yang bertanya. Ini kemarin saya terangkan ya, banyak bertanya. Nah, jawaban Nabi terhadap sahabat satu dengan sahabat yang lain itu berbeda-beda sesuai dengan kondisi orangnya. Ya, dan ini juga kalau jawabannya beda-beda nanti akan menjadi khazanah, ya, khazanah referensi yang banyak. Jadi jawabannya Nabi gak siji. Makanya kalau Nabi ditanya, wahai Nabi, siapakah orang yang paling mulia, nanti jawabannya yang A begini, nanti jawaban Nabi ke sahabat yang B juga begini, yang C nanti beda lagi. Sehingga nanti yang namanya amal baik itu variannya itu banyak sekali, variasinya banyak sekali. Semua orang bisa melaksanakan kebaikan. Lah nek kebaikan itu cuma sebatas memberikan makan, ya, memberikan makan orang yang kelaparan dan cuma itu tok seumpamanya. Ya, nanti amalan-amalan yang lain itu tidak akan terpublikasikan, ya, tersampaikan kepada para sahabat. Nah, ini ada orang bertanya kepada Nabi, wahai Nabi, saya minta pendapat, minta wasiat, tolong saya dinasihati. Nasihatnya apa? Allah monggo berkata sinten Kanjeng Nabi, la taghdab, don't be angry, don't be angry. Jangan seperti Angry Bird itu. Angry Bird itu kan emosi terus itu ceritanya ya. Angry Bird itu kan marah-marah. Don't be angry. La taghdab, ojo muring-muring sapa sira. Ojo muringan. Farad dada mongko bulan baleni sinten Kanjeng Nabi. Nabi mengulang-ulang. Farad dada mongko bulan baleni sinten Kanjeng Nabi miraron kelawan pirang-pirang ambalan. Miraron ing pirang-pirang ambalan, beberapa kali kala berkata sinten Kanjeng Nabi diulang-ulang. La taghdab, ojo muring sapa sira. Rawa meriwayatkan wa ingate sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari. Wa Nabi ala Shaddad ibni Ausin radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kala berkata sinten Kanjeng Nabi, innallaha satamene Gusti Allah. Innallaha satamene Gusti Allah iku katapa mencatat sinten Allah. Iku katapa mencatat sinten Allah al-ihsana ing kebagusan. Ihsanun masdar bentuknya ya. Fi'il madinya apa? Ditasrif ahsana yuhsinu ihsanun wa muhsinun wa muhsanun ahsin la tuhsin. Al-ihsana ing gawe bagus. Allah innallaha satamana Allah iku kata mewajibkan sinten Allah. Allah itu mengharuskan al-ihsana ing kebagusan ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara. Allah mewajibkan kita untuk berbuat baik terhadap segala sesuatu tanpa terkecuali. Termasuk apa? Fa idza qataltum mongko tatkalane mateni sapa sira kabeh. Fa idza qataltum mongko tatkalane mateni sapa sira kabeh fa ahsinu
Fasinu mongko bagusi sapa sira kabeh al-qitlata ing tingkah mateni. Ayo diartikan. Al-qitlata ing tingkah mateni. Fata irsyadi mana? Hah? Bantu. Al-qitlata ing tingkah mateni. Wa idza dabahtum lan tatkalane beleh sapa sira kabeh. Wa idza dabahtum lan tatkalane menyembelih sapa sira kabeh fasinu mongko bagusi sapa sira kabeh. Fasinu mongko bagusi sapa sira kabeh adzibhata ing sembelihan. Adzibhata ing sembelihan. Wal yuhidalan becik ngelandepake. Wal yuhidalan becik ngelandepake sapa ahadukum salah siji sira kabeh. Sapa ahadukum salah siji sira kabeh syifratahu ing gaman. Tahu gaman kamu nak? Glati. Syifratahu ing gamane ahad ing pisaunya ahad. Wal yurih lan ngenakake sapa ahad. Wal yurih lan ngenakake sapa ahad dabihatahu ing hewan sembelihane ahad. Dabihatahu ing hewan sembelihane ahad. Rawa meriwayatkan hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Allah mewajibkan kita untuk berbuat baik terhadap segala sesuatu. Bahkan kalau seumpamanya ada orang sedang berjihad, berperang, kemudian membunuh musuh, iku nek mateni yo gak oleh semena-mena. Terus mari musuhnya mati terus diedat-edat terus dijojro-jojro gini. Ditugel-tugel, tak boleh akhlaknya seperti itu. Wis mati ya mati. Paham tuh? Ini Nabi melarang keras seperti itu. Meskipun itu orang kafir, tak boleh kayak gitu. Kemudian yang kedua, kalau menyembelih binatang sembelihan maka ya pisaunya itu harus ditajamkan dan gak kelaran dan tidak kesakitan, dan harus diposisikan senyaman mungkin. Kasihan binatang itu juga tidak boleh disakiti. Ya, makanya kalau Idul Adha ketika menyembelih binatang kurban itu maka harus diungkal dhisik ya sampai betul-betul tajam. Nah, sekali, dua kali itu sudah memutus ya saluran udara dan juga saluran pencernaan ini, otot-ototnya yang di sini ya, tapi tidak sampai terputus semuanya. Itu sampai aliran darahnya, kemudian pernafasan sama saluran makanannya ini sudah terputus. Nah, iki daniel nek kedul itu apa? Tumpul ya, tumpul. Wangel ya, ngok ini ya. Sana kewane. Mati gak, wah, sampai dia kesakitan. Nah, ini tuh tidak boleh seperti itu. Jadi bayangkan Nabi memberikan rambu-rambu, memberikan peraturan yang sedemikian rupa. Rawa meriwayatkan hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Wa Aisyah talan saking sahabat Aisyah radhiyallahu anha. Qalat berkata sinten Aisyah, ma khira ora dikon milih. Makhira orang dikon milih, tidak disuruh memilih sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baina amraini yang dalam antarane rong perkara qattu sama sekali. Qattu babar pisan illa kecuali akhadha ngalap sinten Kanjeng Nabi. Illa kecuali akhadha ngalap sinten Kanjeng Nabi aisarahuma ing luweh gampange amraini. Nabi kalau disuruh memilih dua perkara, Nabi itu pasti milih yang paling gampang, tidak yang mempersulit, apalagi mempersulit umatnya. Contoh, Nabi tidak ingin mempersulit umatnya itu dalam hal siwak. Ya, Nabi itu selalu bersiwakan, tapi Nabi tidak mewajibkan. Ada hadisnya itu. Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki 'inda kulli sholatin. Seandainya tidak memberatkan kepada umatku, niscaya saya wajibkan dia untuk bersiwak ketika akan melakukan sholat. Nah, ini kan kita belum tentu punya siwak. Orang itu belum tentu berkesempatan untuk melakukan siwak. Kayu arak gitu lah ya. Nah, atau paling tidak minimal itu sikat gigi lah. Sikat gigi bayangkan 5 kali. Tapi Nabi itu setiap kali sholat beliau melakukan siwak. Ini bagi Nabi sendiri. Nabi mewajibkan untuk dirinya sendiri. Sama dengan sholat sunat tahajud. Hukumnya apa? Sunnah muakkadah, sangat dianjurkan. Tapi ini menjadi wajib bagi Nabi. Nabi tidak pernah absen ya melakukan sholat sunat
tahajud sampai kakinya bengkak itu Nabi kalau sholat itu. Kita tarawih saja 20 rakaat saja sudah kok gak mari-mari ngono ya. Waduh, dihitung terus. Alasannya wudu, neng wudu disuwek-suwekno kan ngono. Neng jeding disuwek-suwekno. Lumayan petang rakaat kan ngono kan? Ya. Nah itu saja kita sudah sambat wis mengeluh. Lah Nabi itu sholat malam qiyamul lail itu sampai kakinya bengkak. Padahal sudah dijamin masuk surga. Sudah dijamin masuk surga. Tapi Nabi masih mau beribadah. Ketika ditanya sama si istrinya, Sayyidah Aisyah, kenapa Nabi kok sampai begini? Kan sudah dijamin masuk surga. Kemudian Nabi menjawab, apakah engkau tidak suka? Saya ini termasuk hamba yang bersyukur. Jadi ini salah satu bentuk syukurnya Nabi itu beribadah dengan rajin. Nah, jadi Nabi itu tidak mau memberatkan umatnya. Masalah siwak ya ben Nabi dewe, sepenting umatku nanti meniru semaksimal mungkin. Baina amraini malam yakun selagine ora ono. Malam yakun selagine ora ono iku isman dosa, selagi tidak berdosa. Faikana mongko lamun ono apa? Faikana mongko lamun ono apa aisaro. Faikana mongko lamun ono apa aisaro huma iku isman dosa. Jikalau yang paling muda itu ternyata berdosa, karena mongko ono sinten Kanjeng Nabi. Karena ono mongko ono sinten Kanjeng Nabi iku ab'adan nasi luwih adohe menungso. Minhu saking aisarahuma. Wa malan barang intaqoma kang meratapi atau apa istilahnya menjalani. Wa malan barang intaqoma kang meratapi atau menjalani sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Binafsihi maring awak dewi Nabi fi syai'in ing dalam sesuatu. Fi syai'in ing dalam suci-wici qattu babar pisan. Qattu sama sekali illa kecuali ayyun tahaka. Ayyun tahaka yen to dirusak. Ayyun tahaka yen to dirusak apa hurmatullahi kemuliaane Allah. Illa kecoba ayun tahaka antun tahaka yang tadi rusak apa hurmatullahi kemuliaane Allah. Fayantaqimu mongkon ratapi sinten Kanjeng Nabi. Fayantaqimu mongkon ratapi sinten Kanjeng Nabi lillahi krana Allah taala muttafaqun alaih. Wa an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala ono ta ora ala ana ta ora ukhbiru ngabari sapa ingsun kum ing sira kabeh, apakah tidak saya kabarkan kepada kamu biman kelawan wong yuharrimu kang dicegah sapa man, yuharrimu kang dicegah sapa man kang den aling-alingi sapa man, alan nari ing atase neraka. Narun itu mudzakkar apa muannas? Kenapa muannas? Alamatun tamisiba'un al-alif wa fi asamin qaddaru takal takil cirinemu lantaran tanpa bendakan tinggi. Alam nari ing atase neraka. Siapakah orang yang terhalang dari api neraka? Au biman utawa kelawan wong tuharramu kang diharamkan. Tuharramu kang diharamkan alaihi ing atase man apa naru neraka. Siapa orang yang tidak akan masuk neraka? Tuharramu diharamkan apa nar ala kulli qaribin. Ala kulli qaribin ing atase saben-saben wong kang parek. Orang yang dekat dengan Nabi. Yang kedua adalah hayyinin kang gampang. Hayyinin kang gampangake, gampang urusannya, tidak pernah mempersulit. Kalau dimintai tolong langsung memberi pertolongan. Layyinin kang alus, layyinin kang alus. Alus bukan kulitnya yang halus, tapi perkataannya itu halus. Layyinin kang alus, sahlin kang gampang. Sahlin kang gampang. Jadi orang yang paling baik itu sing enaan. Ambek koncone iku loyal, tahu loyal kan? Setia. Kamu senang kan kalau punya teman itu penaan, gampangan. Ya pada ya dimintai tolong, tidak pernah menolak. Ya kemudian butuh pinjaman dipinjemi. Nah, itu Allah senang terhadap orang yang seperti itu. Jangan mempersulit. Yassir wala tu'assir.
Rawah meriwayatkan ingati sapa At-Tirmidzi Imam At-Tirmidzi. Babul afi utawi iki kubab ngapura. Babul afi utawi iki kubab ngapura wal i'radi lan mingu atau berpaling. I'radun coba ditasrif. I'radun a'radun wal i'radi lan mingu berpaling anil jahilina saking pira-pira wong kang bodoh. Wal i'radi lan mingu anil jahilina saking pira-pira wong kang bodoh. Qala berkata sinten Allah taala khud ngalapo sapa sira. Khud ngalapo sapa sira ala fa'i ngapura. Akhadha ya'khudhu iku di akhadha ya'khudhu. Artinya mengambil, bahasa Jawanya ngalap, usah diarteni. Alafu ing ngapura wa'mur lan perintah sapa sira. Wa'mur lan perintah sapa sira bil urfi kelawan bagus. Perintahlah yang bagus, wa'arid lan mingu sapa sira. Wa'arid lan berpaling sapa sira berpalinglah anil jahilina saking pira-pira wong kang bodoh. Wa qala ta'ala fasfah mongko ngapura sapa sira. Ngapura sapa sira, ngapura sapa sira, memaafkan sapa sira. As-safha kelawan ngapura. As-safha kelawan ngapura al-jamila kang bagus. Maka kamu itu harus menjadi orang yang pemaaf. Rasulullah memberikan contoh ketika Rasul berdakwah di sebuah kota namanya kota Thaif. Kota apa? Thaif. Bukannya disambut dengan baik, tapi Nabi itu dilempari dengan batu itu loh. Sampai pelipis nabinya ini berdarah, dasi nabi ini bocor, sampai pelipisnya ini berdarah. Malaikat Jibril itu sampai marah. Malaikat Jibril sampai marah, kemudian menawari Nabi, wahai Nabi, kalau engkau mau, kalau engkau mengizinkan, Jabal Uhud itu akan saya copot, saya angkat, tak blesno kepada penduduk kota Thaif karena sudah menyakiti engkau. Karena malaikat Jibril itu tidak tega. Kekasihnya Allah itu sampai mengeluarkan darah, itu Nabi kesakitan. Bayangkan kamu dilempar orang, ya tidak sampai berdarah saja, sakit saja sudah mangkel. Jadi Nabi ini dilempari sampai berdarah saja. Apakah Nabi marah? Tidak, ya tidak. Karena kemudian Nabi malah mendoakan mereka semuanya, ya Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah hidayah kepada kaumku karena mereka itu belum faham, tidak mengetahui. Nanti kalau sudah faham, mereka baru sadar. Ya karena mereka belum faham. Jadi orang faham itu tidak usah dibawa emosi atau malah dimarahi dan sebagainya, karena dia tidak faham. Bagaimana? Nabi memberikan contoh, didoakan saja. Wa qala lan berkata sinten Allah taala, wal ya'fulan becik ngapura sira kabeh. Wal ya'fulan becik ngapura sapa sira kabeh, falyasfahu mongko ngapura sapa sira kabeh. Falyasfahu mongko becik ngapura sapa sira kabeh. Ala ana ta ora, ala ana ta ora tuhibbuna demen sapa sira kabeh. Ayyafira ing to aparnya ngapura sinten Allah lakum maring sira kabeh. Wa qala ta'ala wal afina lan pira-pira wong kang ngapura, wal afina lan pira-pira wong kang memaafkan anin nasi saking menungso. Wallahu tawi Gusti Allah iku yuhibbu demen sinten Allah, iku yuhibbu demen sinten Allah al-muhsinina ing pira-pira wong kang agawe kebaikan, orang-orang yang berbuat baik. Wa qala lan berkata sinten Allah taala, walaman lan utawi walaman lan yaktine wong sabaro kang sabar sapa man, sabaro kang sabar sapa man, wa ghafara lan ngapura sinten man. Inna dalika ing satemene mengkono-mengkono man sabara, inna dalika satemene mengkono-mengkono man sabara iku lamin azmil umur, iku lamin azmil umuri saking sejane pira-pira perkara. Iku lamin azmil umur yektine saking sejane pira-pira perkara. Wal ayatul lan utai pira-pira ayat fil bab ing dalem bab iku kasiratun akeh.
Maklumatun tur diketahui, ayatnya banyak. Wa an Aisyah lan saking sahabat Aisyah radhiyallahu anha, annaha satamani Aisyah ku qalat berkata sinten Aisyah lin Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, hal ana ta'ata teko, hal ana ta'ata teko alaika ing atase sira apa yaumun dina, apa yaumun dina kana kang ana apa yaum, kana kang ana apa yaum iku asyad luwih banget, iku asyad luwih banget min yaumi Uhudin saking dina Uhud. Wahai Nabi, apakah ada hari yang berat, hari-hari yang tersulit dibandingkan hari peperangan Uhud? Qala berkata sinten Kanjeng Nabi, laqad laqitu teman-teman bertemu sapa ingsun, laqad laqitu teman-teman ketemu sapa ingsun min qaumiki saking kaum sira wadon, min qaumiki saking kaum sira wadon. Kaum di sini adalah kufar Quraisy. Wa kana lan ono apa yaum, wa kana lan ono apa yaum iku asyad luwih banget apane ma perkara lagi tukang menemukan sapa ingsun, kang nemu sapa ingsun hu ing ma minhum saking qaumiki, minhum saking qaumiki yaumal aqabati, yaumal aqabati ing dalem dina janji Aqabah, yaumal aqabati ing dalem dina janji Aqabah. Id nalikane arabtu ngetokake sapa ingsun, ngetokake sapa ingsun nafsi ing awak dhewe ingsun ala ibni abdi Yalila ibni abdi Kulalin, falam yujib mongko orang jawab, falam yujib mongko orang jawab sapa abdi Yalil ni ing ingsun ilama maring barang arut tukang berkehendak sapa ingsun. Famtolantu mongko budal sapa ingsun wa analan hale utawi ingsun iku mahmumun wong kang prihatin, iku mahmumun wong kang prihatin ala wajhi ing atase wajah ingsun. Falam astafiku mongko ora waras sapa ingsun, falam astafiku mongko ora waras sapa ingsun illa kejaba. Wa analan utawi ingsun iku biqarnis ta'alibi, iku biqarnis ta'alibi ana ing dalem pucuke gunung Sa'alab, nama gunung. Nabi suatu ketika peperangan Uhud itu atau perjanjian Aqabah, Nabi sakit, kemudian minta tolong kepada sahabat tapi tidak direspon, padahal Nabi itu kondisinya sakit di atas gunung. Farafatu mongko ngangkat sapa ingsun si ing sira ingsun waidalan nalikane ana utawi ingsun iku bisa habatin kelawan mendung. Ketika saya mengangkat kepalaku di atas langit, menengadah di atas langit ada awan mendung. Qad azalla teman-teman ngiyupi itu apa? Memayungi, meneduhkan. Qad adalah teman-teman ngiyup-ngiyupi opo sahabah ni ing ingsun. Fanadhartu mongko ningali sapa ingsun. Nabi saja kalau sedang sakit itu karena kondisinya seperti itu di atas gunung, kemudian ada awan. Nah, awan ini menaungi Nabi. Fanadhartu mongko ningali sapa ingsun faidan mongko dumadaan. Ternyata fiha ikut tetap yang dalam sahabah, ternyata di awan itu ada malaikat Jibril. Jibril utawi malaikat Jibril sallallahu alaihi wasallam. Fanada maka ngundang-ngundang sapa malaikat Jibril ni ing ingsun. Kemudian malaikat Jibril berseru, faqala innallaha, faqala berkata sapa malaikat Jibril, innallaha ta'ala iku qad sami'a, teman-teman mendengar sinten Allah, iku qad sami'a teman-teman mendengar sinten Allah qaula qaumika ing ucapan kaum sira,
qaula qaumika yang ucapan kaum sira laka maring sira. Wa malan barang raddu kang jawab sapa qaumika. Wa malan barang raddu kang jawab sapa qaumika alaika ing atase sira. Alaika ing atase sira. Wa qad ba'asalan teman-teman ngutus sinten Allah. Waqad ba'asalan teman-teman ngutus sapa sinten Allah ilaika maring sira malakal jibali ing malaikat kang jaga gunung. Malakal jibali ing malaikat kang jaga gunung. Ditamura supaya perintah sapa sirahu ing malakal jibal. Bayangkan, malaikat yang menjaga gunung itu sudah diperintahkan oleh Allah untuk melayani Nabi. Nabi maunya bagaimana, minta saja. Ditamura supaya perintah sapa malakal sapa sirahu ing malakal jibal. Bima kelawan barang syita kang karep sapa sira ing ma. Fihim ing dalam kaum. Fihim ing dalam kaum fanada mongko memanggil. Fanada mongko ngundang-ngundang. Kemudian malaikat penjaga gunung itu berdialog dengan Nabi. Jadi begini para santri sekalian, setiap tempat itu ada penjaganya, setiap tempat itu ada yang dipasrai oleh Allah. Seperti gunung, itu nanti ada itu malaikat yang posnya atau tempat jaganya itu ya di situ. Ada yang di pegunungan, ada yang di hutan. Ini ya semuanya mentaati perintahnya Allah. Kamu di sini, kamu di sini, kamu di sini. Ini termasuk malaikat yang ada di gunung. Sapa malakul jibali, malaikat gunung, fasallama mongko ngucap salam. Fasallama mongko ngucap salam. Sallama fi'il apa ini? Fil madhi sallama yusallimu taslim. Fasallama mongko ngucap salam sapa malakal jibali alayya ing atase ingsun. Summa qala kemudian berkata sapa malakal jibal, ya Muhammad. Ya Muhammadu, Muhammad mabni munada apa ini? Munada mufrad ma'rifat, satu ma'rifat. Bagaimana hukumnya itu? Baca rofa tanpa al tanpa tanwin. Ya Muhammadu, Muhammad, innallaha satamani Allah. Innallaha satamani Allah iku qad sami'a, teman-teman mendengar sinten Allah. Qaula qaumika, yang ucapan kaummu. Laka maring sira wa analan utawi ingsun, wa analan utawi ingsun iku malakal jibali, malaikat gunung. Wahai Nabi, sesungguhnya Allah mendengar ucapan kaummu, saya ini adalah penjaga gunung ini. Wa qad ba'asalan, teman-teman ngutus sinten Allah. Fa-nya di belakang. Wa qad ba'asalan, teman-teman ngutus ni ing ingsun sapa Rabbi, pangeran ingsun. Ilaika maring panjenengan ditakmura supaya perintah panjenengan ni ing ingsun. Ya mereka kelawan perintah sira. Ya mereka kelawan perintah sira. Fama mongko iku apa syita karep panjenengan. Kau mau apa? Wahai Nabi, saya siap untuk mentaati. In syita lamun karep sapa panjenengan. In syita lamun karep panjenengan adbaqtu. In syita lamun karep panjenengan adbaqtu mongko. Adbaqtu mongko Adbaqtu mongko numplekno sapa ingsun. Nibokno sapa ingsun, nibakno sapa ingsun alaihim ing atase kaum. Alaihim ing atase kaum al-akhsyabaini, ing gunung kang gede. Ada dua gunung antara tanah Mekah itu, ya, itu mau ditumplekno ke suatu kaum yang menyakiti Nabi. Faqala mongko berkata sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam, bal-bali arju ngarep sapa ingsun, bal-bali arju mengharap sapa ingsun ayyukhrija yento ngetokake sinten Allahu Allah. Ayyukhrija yento ngetokake sinten Allahu Allah min aslabihim, saking keturunane kaum. Min aslabihim, saking keturunane kaum. Tidak usah begitu. Saya mengharap suatu saat di antara anak cucu mereka itu ada yang menyembah Allah. Sama dengan
kisahnya apa itu? Kamu tahu apa Hulaguhan atau Genghis Khan? Genghis Khan itu kan yang menyerang Iran atau Persia ketika itu sampai hangus. Ya, semua perpustakaan itu buku-bukunya dibuang ke sungai. Itu padahal itu adalah khazanahnya Islam, itu pernah hilang, rusak itu karena dirusak oleh Baghdad. Maaf. Genghis Khan itu yang menyerang Baghdad atau Hulaguhan kalau tidak salah, dari Cina. Oh, itu satu kampung itu dibunuh semua. Baghdad itu hangus, luluh lantah, itu dihancurkan sama Genghis Khan itu. Nah, dalam keturunan ini ada keturunan Genghis Khan ini, anak cucunya yang masuk Islam. Kenapa? Karena dia membaca sejarah, tahu ya buyut-buyutnya yang dulu melakukan kekejaman seperti itu. Akhirnya cucu-cucunya ini salah satunya ada yang memutuskan untuk masuk Islam karena iba, atau karena betul-betul ikut prihatin dengan kondisi umat Islam yang seperti itu. Nah, ini namanya hidayah. Nabi tidak emosi karena Nabi mengatakan, Nabi tahu, siapa tahu nanti diantara keturunan mereka ada yang menyembah Allah. Man ing wong ya'budu kang nyembah sapa man. Man ing wong ya'budu kang nyembah sapa man Allah ing Allah wahdahu hale dhewe ne Allah. Wahdahu hale dhewe ne Allah la yusyriku ora mengsekutukan sapa man bi kelawan Allah. Syai'an ing suci-wici. Syai'an ing suci-wici muttafaqun alaih. Wa anha qalat wallahu a'lam bis-shawab fanfa'na bi barakatihim wa minal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Allah sholli wa sallim da'iman abadan. Ya Rabbi bil Mustafa kalimah qasilana. Jadi kan para